מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ס"ט עמוד א'. כדי צו קענען קלאר פארשטיין די גמרא דארף מען מאכן א שטיקל הקדמה און איבערגיין די משנה אויף דף ס"ה עמוד ב'. איז לאמיר דאס קורץ מאכן. האט מען געהאט אין די משנה אזוי, רבי אליעזר האט געזאגט, מכשירי מצוה, ווי למשל, אריינברענגען א בהמה צו די בית המקדש, אדער למשל אריינברענגען מחוץ לתחום, אדער אראפנעמען א יבלת, דאס זענען אלע זאכן וואס זענען דוחה את השבת, דאס הייסט, ערב פסח וואס איז געפאלן אויף שבת, אזוי ווי דו ווייסט אז מען קען מאכן שחיטה, מען קען מאכן זריקה, מען קען אויסרייניגן די קישקעס, מען מעג עס פארברענען אויפן מזבח, מעג איך אויך טון מכשירי מצוה פון פארדעם, הגם באמת וואלט איך עס געקענט מאכן פון פאר שבת, זאגט רבי אליעזר, היות דו האסט נישט געמאכט, ס'איז נאר א שבות, ס'איז נאר א איסור דרבנן, זענען די זאכן וואס מען מעג מאכן. קומט רבי אליעזר און ער ברענגט זיך א און ער זאגט א קל וחומר, און מיט דעם האט מען אכט steps דא וואס מען דארף קלאר אדורך מאכן, ער זאגט אזוי, די ערשטע זאך איז זיין דין, ער מאכט אפ, די הלכה איז, מכשירי מצוה זענען מותר. זאגט ער א קל וחומר, דאס איז די צווייטע step, און ער זאגט אזוי, מה דאך איסור דאורייתא מעג איך טון, מה דאך איך מעג גיין שעכטן מיין בהמה אויף שבת, אוודאי מעג איך אויך טון א זאך וואס נאר איסור דרבנן, ווי אריינברענגען, אראפנעמען יבלת, איסור דאורייתא מעג איך מאכן, אוודאי מעג איך אויך מאכן איסור דרבנן. קומט רבי יהושע, דאס איז די דריטע step, און זאגט אים ניין, וואס פאר קל וחומר דאס? ס'איז דא אזא געדאנק אז איסורי דאורייתא זענען מותר, איסורי דרבנן זענען אסור. ווי זעה איך דאס? דאס זעה איך לגבי יום טוב. ווי למשל, אז איך מעג גיין שעכטן לצורך אוכל נפש, איך מעג גיין קאכן לצורך אוכל נפש, אבער לצורך אוכל נפש מעג איך נישט אריינברענגען חוץ לתחום, איך מעג נישט אריינשלעפן, איי ס'איז נאר איסור דרבנן? תירוץ איז דאורייתא איז מותר, דרבנן איז אסור. so דו קענסט נישט זאגן וויבאלד א דאורייתא איז מותר איז א דרבנן אויכעט מותר. אזוי טענה'ט רבי יהושע צו רבי אליעזר. קומט די פערדע step, זאגט אים רבי אליעזר ענטפערט וואס עפעס? וואס איז די צושטעל? דארטן, לגבי יום טוב, איז פשוט ווייל דו האסט חשק, דו ווילסט עפעס עסן, ס'איז נישט קיין מצוה דו זאלסט טון אזא זאך. וועגן דעם זאג איך איסורי דאורייתא, דאס האט די תורה מתיר געווען, אבער איסורי דרבנן זענען קומען רבנן און געזאגט דאס איז אסור. אבער דא ביי פסח וואס ס'האנדלט זיך ביי א מצוה, אנע דעם וועל איך נישט קענען ברענגען מיין קרבן פסח, אז איך וועל עס נישט ברענגען חוץ לתחום וועל איך נישט האבן קיין קרבן, זאגט ער וויבאלד ס'איז למצוה, קען נישט קומען רבנן און זאגן, אה אונז שטופן אוועק און די מצוה דארפסטו נישט מאכן, אדער דו קענסט עס נישט מאכן. וועגן דעם זאגט ער, מה דאך איסור דאורייתא קען איך מאכן, אוודאי איסור דרבנן קען איך אויכעט מאכן. קומט רבי עקיבא, וואס דאס איז די פיפטע step, און ער זאגט ניין. רבי אליעזר איך בין נישט מסכים וואס דו זאגסט. זאגט אים אזוי, קוק אהער, אז א מענטש האט א דארף מאכן הזאה אויפן זיבעטע טאג, אזוי ווי אונז ווייסן, איינס איז טמא למת, דארף האבן די מי חטאת, די מי פרה אדומה, דארף ער שפריצן אויף זיך די דריטן טאג מיט די זיבעטע טאג. יעצט לאמיר זאגן די זיבעטע טאג איז געווען ערב פסח וואס איז געפאלן אויף שבת. זאגט רבי עקיבא, די הלכה איז מען קען נישט גיין שפריצן אויף אים דעם בלוט, ווייל ער האט עובר זיין איסור דרבנן. איי, ס'איז דאך לצורך מצוה, היינט נאכט וועט ער נישט קענען עסן זיין קרבן פסח, וויבאלד דו לאזט אים יעצט נישט גיין שפריצן פרה אדומה. נאך אלץ זאג איך ניין דו טארסט עס נישט טון. זאגט רבי עקיבא, זעסטו דאך רבי אליעזר, אז אפילו לצורך מצוה, קען זיין א איסור דרבנן, וואס איסור דרבנן שטופט אוועק די מצוה. איז ווייטער דו ווילסט מיר מאכן א קל וחומר, מה דאך איסור דאורייתא מעג איך מאכן אוודאי איסור דרבנן, זאג איך ניין, ס'איז דא די זעלבע פאל, ס'איז אויך למצוה, ס'איז אויך נאר א דרבנן, און נאך אלץ קומט דרבנן און שטופט אוועק די מצוה. איז טענה'ט רבי עקיבא צו רבי אליעזר, זעסטו פון דא אז ס'איז דא אזא זאך דאורייתא זאל זיין מותר, אבער איסורי דרבנן זאלן זיין אסור. מיט דעם קומט די זעקסטע step, און ענטפערט רבי אליעזר און ער זאגט פאר רבי עקיבא ניין, די דין וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט אז הזאה טאר איך נישט מאכן אויפן זיבעטע טאג, איך בין זיך חולק אויף דעם, און איך האלט טאקע, איינער וואס מוז מאכן די הזאה אויפן זיבעטע טאג און יעצט איז געווען שבת און דורך דעם וועט ער קענען עסן זיין קרבן פסח, אוודאי מעג ער יא גיין שפריצן זיין בלוט, ער מעג גיין שפריצן די אפר פרה אדומה, נישט קיין שום פראבלעם ווייל ס'איז טאקע נאר דרבנן, דרבנן קען נישט קומען אוועקשטופן די איסור דאורייתא. קומט רבי אליעזר און זאגט ער, אויב אזוי האב איך צוריק מיין קל וחומר, מה דאך איסור דאורייתא מעג איך עובר זיין, און איך מעג גיין שעכטן, אוודאי די קלייניקייטן די רבנן'ס, די מכשירי מצוה דאס מעג איך אויכעט טון. אויף דעם קומט צוריק רבי עקיבא און ער זאגט אים אזוי, ניין, אפשר דארף מען איבערדרייען די גאנצע זאך און זאגן אזוי, מה דאך די הזאה אויפן זיבעטע טאג איז דאך אסור, אפילו דורך דעם וועט ער קענען עסן זיין קרבן פסח, אז מען וועט אים שפריצן די זיבעטע טאג מיט די פרה אדומה, עט ער קענען עסן א קרבן פסח, און נאך אלץ איז עס אסור, און ס'איז דאך נאר דרבנן, קל וחומר זאל איך זאגן איך מעג נישט שעכטן א קרבן פסח. אויף דעם זאגט רבי אליעזר און דאס איז די אכטע step און ער זאגט אים, עקרת מה שכתוב בתורה, נישטא אזא הוה אמינא מ'זאל נישט שעכטן א קרבן פסח אויף. שבת. ווילסט מיר זאגן ווילסט מיר ברענגען פון א קל וחומר, וויבאלד דרבנן מעג איך נישט מאכן מעג איך נישט מאכן קיין דאורייתא'ס קען נישט זיין, הכרת מה שכתוב בתורה, און מיט דעם ענדיגט ער די משנה, און זאגט ער ווייטער, אוודאי מכשירי מצוה מעג מען גיין טון, און וויבאלד ס'איז נאר איסור דרבנן, מעג איך עס טון אפילו דו האסט עס געקענט טון פון פאר שבת. מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא די לעצטע דריי שורות דף ס"ח עמוד ב'. אמר רב אשי, זאגט רב אשי, ולמאי דקאמר רבי אליעזר נמי יום טוב רשות. יעצט דארף מען צוריק גיין צו די משנה. דאס וואס רבי אליעזר האט געזאגט אין די משנה, די פערדע סטעפ, וואס רבי אליעזר האט געזאגט, דו רבי יהושע וועסט מיר פרעגן, פון יום טוב, וואס דארטן זעה איך אז איסורי דאורייתא זענען מותר, אבער איסורי דרבנן זענען אסור, האב איך דיר געפרעגט, זאגט ער, וואס פאר צוגלייך איז דאס? האט רבי יהושע האט רבי אליעזר געטענה'ט, דאס איז יום טוב איז א רשות, יום טוב איז נישט קיין חיוב, דעמאלס ביי רשות קען איך זאגן דאורייתא זענען מותר, דרבנן זענען אסור, אבער דא ביי פסח וואס איז א מצוה, אוודאי איז עס מותר סיי איסורי דרבנן און סיי איסורי דאורייתא, אזוי האט ער געזאגט אין די משנה. אויף דעם זאגט רב אשי, אית ליה פירכא, דאס קען איך אפפרעגן, דאס הייסט די טענה וואס רבי אליעזר האט געהאט צו רבי יהושע דאס קען איך דא אפפרעגן און זאגן אזוי, מה יום טוב שהותר בו מלאכה של רשות, ווייל אפשר יום טוב איז מער חמור'דיג, ווייל דו זעסט דאך דארטן אז מה יום טוב שהותר בו מלאכה של רשות, ער האט געזאגט פאר א מענטש אז דו ווילסט טון אזא זאך וואס איז לצורך אוכל נפש, ווי למשל שעכטן, ווי למשל קאכן, געזונטהייט קענסטו דאס טון, אבער נאך אלץ לא התיר שבות שעמה, אבער די תורה זאגט ניין, דאס טארסטו טון, אבער זענען געקומען רבנן זאגן, אבער דרבנן'ס, דאס טארסטו נישט טון, טארסט נישט גיין ברענגען מחוץ לתחום, טארסט נישט אריין שלעפן, יעדע זאך וואס איז דרבנן דאס בלייבט ווייטער. איז שבת שלא הותר בה אלא מלאכה של מצוה, איז שבת, וואס די איינציגסטע היתר וואס מען האט דיר געגעבן איז נאר אין א פאל וואס איז א מצוה, אין א פאל וואס ערב פסח פאלט אויף שבת דארפסטו ברענגען א קרבן, נאר דעמאלס האב איך דיר מתיר געווען, אבער נישט סתם פאר דיך פריוואט, אינו דין שלא תתיר שבות שעמה, איז דאס נישט קיין קל וחומר צו זאגן אז אוודאי א שבות טאר איך נישט עובר זיין? איז טענה'ט רב אשי, די קל וחומר וואס רבי אליעזר האט געוואלט אפפרעגן, באמת זיין אפפרעג איז נישט אזא גוטע קל וחומר, ווייל איך קען טענה'ן אז מה דאך יום טוב זענען איסורי דרבנן אסור, אוודאי און אוודאי שבת, וואס בעצם האט מען אסאך ווייניגער מתיר געווען פאר די מענטש, אוודאי זענען איסורי דרבנן אויכעט מותר. איז די טענה וואס ער האט, דאס איז נישט קיין גוטע טענה. אבער זאגט ער ורבי אליעזר, שבות דמצוה עדיף ליה, אבער רבי אליעזר האט פארשטאנען ניין, דאס איז נישט קיין קשיא, דאס איז נישט קיין טענה. אין הכי נמי אז די תורה האט מער מתיר געווען ווען עס קומט צו יום טוב ווי ווען ס'קומט צו שבת, אבער למעשה א שבות פון א מצוה ווען די תורה זאגט מיר דו האסט א מצוה עפעס צו טון, קען נישט קומען רבנן און זאגן אה ווייסט וואס ס'איז דא א איסור דאורייתא ס'איז דא א מצוה דו מוזט טון אזא זאך, אונז לייגן אויף דעם א שבות דרבנן, וועגן דעם גיין צושטעלן א מצוה מיט א זאך וואס איז א רשות, דאס קען איך נישט טון. איז טענה'ט רבי אליעזר, טענה'ט רבי אליעזר, וויבאלד דאס איז א מצוה, יום טוב איז נאר א רשות, גיי מיר נישט צושטעלן די צוויי זאכן, וועגן דעם יום טוב גיי איך דיר זאגן, אין הכי נמי איסורי דאורייתא זענען מותר, איסורי דרבנן זענען אסור, אבער ביי מצוה, דארטן מה דאך דאורייתא איז מותר, אוודאי און אוודאי זענען דרבנן'ס אויכעט מותר. גייט די גמרא ווייטער, תניא, אבער גייט די גמרא יעצט ברענגען א ברייתא, וואס די ברייתא איז בעצם ווערטער וואס וואלט געדארפט שטיין אין די משנה אבער ס'שטייט נישט אין אונזערע משנה, ס'הייסט אביסל א fill in פאר אונזערע משנה, ער זאגט אזוי, אונזערע משנה האט געזאגט אז רבי אליעזר איז געקומען זאגן אז א מענטש וואס האט נישט געטון צוגרייט זיין בהמה האט נישט אריינגעברענגט חוץ לתחום, ער האט עס נישט צוגעגרייט פאר שבת, האט נישט אראפגענומען די יבלת, ווייסט וואס, ס'איז הכנה, ס'איז א שבות, מעגסט עס טון יעצט אויף שבת אויך, הגם בעצם וואלסטו עס געקענט טון פארדעם. אמר רבי אליעזר, זאגט רבי אליעזר, ומה לי אם דחו מכשירי מצוה שלאחר שחיטת השבת, זאגט ער, דו ווייסט פארוואס איך בין מתיר אז די מכשירי מצוה וואס קומט פארן שחיטה מעגסטו אויכעט מאכן, זאגט ער איך האב א קל וחומר, ומה לי אם דחו מכשירי מצוה שלאחר שחיטת השבת, מה דאך, ווי למשל אויסרייניגן די קישקעס, וואס עס האלט שוין נאכן שחיטה, מען האט שוין גע'שחט'ן די בהמה, די קרבן האט ער שוין מקריב געווען, און נאך אלץ מעג איך יעצט גיין טון א מכשירי מצוה, און איך מעג גיין אויסרייניגן די קישקעס פון די בהמה, דאיתעביד ליה מצוה כאטשיג די מצוה בעצם שוין געמאכט געווארן. לא ידחו מכשירי מצוה שלפני שחיטת השבת? ווילסטו מיר זאגן יעצט אז א זאך וואס איז ממש לצורך הקרבן, אנע דעם קען איך נישט גיין מקריב זיין מיין קרבן, זאל דאס זיין א זאך וואס איך קען נישט מאכן? טענה'ט ער אזוי, דו ווייסט פארוואס איך זאג די מכשירי מצוה ווי למשל אראפנעמען יבלת איז א זאך וואס דו מעגסט טון פאר פאר דו האסט מקריב געווען די קרבן, איך טו זאגן פשוט, מה דאך דו מעגסט שפעטער גיין אויסרייניגן דיין בהמה, וואס הגם דאס איז נאר מכשירי מצוה און א קרבן איז באמת שוין געברענגט געווארן, מעגסט עס נאך אלץ טון אויף יום טוב, און ס'איז דוחה דעם שבת, אוודאי א זאך וואס פעלט אויס כדי צו קענען מקריב זיין דעם קרבן, ווי אראפנעמען די יבלת, ברענגען חוץ לתחום, דאס איז דאך אויך פונקט אזא מכשירי מצוה, אוודאי און אוודאי מעג איך עס טון. מה דאך א זאך וואס איז נישט מעכב דעם קרבן און דו מאכסט עס נאכן שחיטה, ווייל די שחיטה איז שוין געמאכט געווארן מעג איך עס טון, אוודאי און אוודאי א זאך פון פארדעם, אוודאי מעג איך עס אויך טון, ווייל אנע דעם קען איך נישט ברענגען מיין קרבן. אזוי דאס די טענה פון רבי אליעזר אזוי די ברייתא דאס מסביר. אמר לו רבי עקיבא, אויף דעם זאגט אים רבי עקיבא, דמה לי, וואס פאר צושטעל איז דאס? אם דחו מכשירי מצוה שלאחר שחיטת השבת, דו ווייסט פארוואס די מכשירי המצוה, נאכדעם וואס מען האט שוין געמאכט די שחיטה, ווי אויסרייניגן די קישקעס, דו ווייסט פארוואס דאס איז מותר, שהרי דחתה שחיטת השבת, ווייל די שחיטה האט שוין איינמאל דוחה געווען דעם שבת, איז איינמאל האט שוין דוחה געווען שבת, okay קען איך שוין פאר אנדערע זאכן אויך דוחה זיין שבת, דאס הייסט איינמאל מען האט שוין געטון, די ice איז שוין broken, מען האט שוין איינמאל דוחה שבת געווען, ווייל די שחיטה דאס האב איך דאך נישט קיין ברירה, כ'מוז דאך גיין שעכטן מיין בהמה כדי צו קענען האבן א קרבן, און דאס מוז איך דאך עובר זיין אויף שבת, און עס איז דאך אפילו א דאורייתא, אבער כ'האב שוין דוחה געווען שבת, איז יעצט קען שוין קומען אויסרייניגן די קישקעס וואס דאס איז נאר דרבנן, דאס מעגסטו אויך טון, אבער וויבאלד מען האט שוין איינמאל דוחה געווען. אבער תאמר ידחו מכשירי מצוה שלפני שחיטת השבת, שלא דחתה שחיטת השבת, וועסטו מיר קומען זאגן רבי אליעזר אז א זאך פון פאר די קרבן האט נאך בכלל נאכנישט מחלל שבת געווען, מען האט נאכנישט דוחה שבת געווען דא, וועסטו מיר זאגן ווייל דער האט פארגעסן ברענגען זיין קרבן, ער האט נישט אריינגעברענגט פון חוץ לתחום, ער האט פארגעסן אראפצונעמען די יבלת, ווילסטו מיר זאגן מעג ער יעצט אויף דעם דוחה שבת זיין? אוודאי נישט. דוחה שבת קען איך איינמאל איך האב שוין דוחה שבת געווען פאר די שחיטה, ווייסט וואס קענסטו מאכן נאך א זאך, אבער אנהייבן מיט דעם, גיין דוחה שבת זיין פשוט פאר יבלת, דאס איז א זאך וואס איך קען נישט טון, זאגט ער אים דיין קל וחומר בכלל נישט קיין קל וחומר, אז דאס איז די שמועס צווישן רבי עקיבא מיט רבי אליעזר אין די ברייתא. דבר אחר, נאך א אפפרעג זאגט רבי עקיבא האב איך אויף דיך, שמא ימצא זבח פסול ונמצא מחלל את השבת למפרע. דו ווייסט נאך א סיבה פארוואס דיין קל וחומר שטימט נישט און זאגן מה דאך אז שפעטער אלע זאכן פון נאכן שחיטה זענען מחלל שבת, זענען דוחה את השבת, איז אוודאי די זאכן פון פארדעם דוחה את השבת, זאג איך ניין. פארוואס? ווייל דאס קומט דאך אויס אז דו גייסט, לאמיר זאגן דו גייסט אראפנעמען יבלת, מיט דעם וואס דו זאגסט קוק דאס איז א חלק פון די קרבן איך מוז עס טון, וועגן דעם וויל איך עס אראפנעמען, דאס איז אויך דוחה שבת. וואס וועט זיין שפעטער, אז מ'וועט טרעפן אז די גאנצע בהמה איז א טריפה, די גאנצע זאך איז באמת בכלל נישט קיין קרבן פסח, קומט אויס, דו האסט מחלל שבת געווען פאר א זאך וואס איז בכלל נישט קיין קרבן. ער זאגט איינמאל מ'האט שוין געמאכט די שחיטה, שפעטער וועסט מיר גיין אויסרייניגן די קישקעס, פארשטיי איך ס'איז א כשר'ע קרבן, איז דאס דוחה שבת, אבער א זאך פון פארדעם, דאס קען נישט דוחה שבת זיין, וועגן דעם זאגט רבי עקיבא דיין גאנצע טייטש, דיין גאנצע קל וחומר וואס דו האסט געוואלט דא מאכן, דאס איז נישט קיין גוטע קל וחומר. אויף דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט, אי הכי, מישחט נמי לא שחיט, שמא ימצא זבח פסול, ונמצא מחלל את השבת למפרע. טענה'ט רבי אליעזר צוריק צו אים, איין מינוט, אויב דו ווילסט מיר זאגן אז דא אזא מורא, אז דא אזא געדאנק אז איך דארף מורא האבן, אפשר מיין בהמה איז א טריפה, און אלע זאכן וואס איך טו דא, איז גארנישט ווערד. וועגן דעם לאז איך דיר נישט מאכן קיין מכשיר המצוה פון יעצט גיין אריין אפנעמען די יבלת אדער ארויסברענגן און אריינברענגען מחוץ לתחום, ווייל דו האסט מורא אפשר שפעטער וועט עס זיין א טריפה. איין מינוט, וואס מיטן שחיטה? בשעת ווען דו שעכטסט ווייס איך נישט צו דיין בהמה איז א טריפה צו נישט, קען דאך זיין אז זאלסט נישט מעגן מאכן קיין שחיטה, ווייל שפעטער אפשר וועט זיך אויסשטעלן אז דיין בהמה איז א טריפה. אבער דאס איז דאך נישט א זאך וואס איך זאג. אלא מאי טענה'ט ער, צו זאגן אז אפשר איז עס שפעטער א טריפה און וועגן דעם קומט אויס למפרע האב איך מחלל שבת געווען, דאס איז נישט קיין טענה. זאגט די גמרא טאקע אלא הא אמר ליה ברישא, טאקע די סדר הדברים איז געווען אזוי, ופירכא, די ערשטע זאך וואס רבי עקיבא האט אים געזאגט, איין מינוט, א קל וחומר וואס דו ווילסט מאכן, מה דאך מכשירי מצוה נאכן שחיטה, וואס פעלט מער נישט אויס צו די קרבן, מעג איך מאכן אוודאי מעג איך מאכן מכשירי מצוה פון פארדעם וואס פעלן אויס צו די קרבן, האט ער ערשט געוואלט אפפרעגן מיטן וועג און זאגן, איין מינוט, אפשר וועט זיין א טריפה, און וועגן דעם קען איך עס נישט טון, אויף דעם האט רבי אליעזר געזאגט ניין ניין ניין, דאס איז נישט קיין טענה, ווייל דעמאלס קענסטו שחיטה אויך נישט מאכן. והדר אמר ליה הך און שפעטער האט ער געזאגט דעם צווייטן זאך און ער זאגט ניין, דמה לי אם דחי, ווייל ווי אזוי קענסטו צושטעלן די מכשיר המצוה פון נאכן שחיטה, דאס קומט שוין איין וואס מ'האט דוחה געווען שבת, קען איך שוין צולייגן אנדערע זאכן אויכעט, אבער גיין דוחה זיין שבת פאר מכשיר המצוה פאר בכלל מ'האט געמעגט פאר בכלל ס'איז געווען א שחיטה, פאר בכלל וואס מ'האט געמעגט דוחה זיין, און נאר אויף דעם, דאס זאל זיין כאילו די starter פאר דעם בין איך דוחה שבת, דאס קען נישט זיין, און וועגן דעם האט ער אפגעפרעגט און זאגט אזוי ווי די ברייתא געוואלט לערנען, דאס שטייט טאקע נישט אין אונזער משנה דעם קל וחומר וואס רבי אליעזר האט געוואלט ברענגען אלס ראיה צו זיך אז מען מעג אז מען מעג טוען any מכשירי מצוה וואס איז א דרבנן פארדעם אפילו מען האט עס געקענט טוען פאר שבת, דאס איז נישט אמת. עס איז געשטאנען ווייטער אין די משנה, השיב רבי עקיבא ואמר הזאה תוכיח. און קומען ווייטער. זאגט ער אים אזוי, רבי עקיבא טענה'ט צו רבי אליעזר, דו רבי אליעזר ווילסט מיר זאגן אז א שבות איז מותר, קל וחומר פון א דאורייתא, כ'וועל דיר פרעגן א קשיא פון הזאה. מ'זעט דאך הזאה ס'איז נאר א דרבנן, און די רבנן האבן געזאגט ס'איז אסור. אויף דעם האט ער געענטפערט ניין הזאה איז יא מותר. קומט ער צוריק און רבי עקיבא פרעגט נאכאמאל, ער זאגט צום רבי'ן אפשר דארף מען אויסדרייען די גאנצע זאך, אפשר האט מען אינגאנצן פאלש געלערנט, מה דאך הזאה איז אסור, זאל שחיטה אויכעט זיין אסור, מה דאך הזאה וואס נאר דרבנן איז אסור, אוודאי שחיטה איז אויך אסור, זאל אויך זיין אסור. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תניא האט מען געלערנט א ברייתא אויף דעם, זאגט אזוי, אמר לו רבי אליעזר, רבי אליעזר זאגט צו זיין תלמיד, עקיבא, בשחיטה הושבתני, בשחיטה תהא מיתתי. זאגט אים אזוי, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט פון מיר, אונז האבן יעצט געזאגט הזאה איז א זאך וואס איז מותר, קומסטו מיר נאכאמאל פרעגן, אפשר אזוי ווי הזאה איז אסור, זאל די שחיטה אויך זיין אסור? יעדער איינער ווייסט, שחיטה איז א זאך וואס איז מותר, ס'איז א קלארן פסוק, וואס ווילסטו פון מיר? ווילסט מיך סתם אויפרעגן? וואס ווילסטו? זאגט ער אים בשחיטה תהא מיתתי, מיט שחיטה זאל זיין דיין מיתה. קען זיין זאגן די ראשונים, אז דאס איז טאקע די וועג וואס רבי עקיבא איז נפטר געווארן, געווען אויף אזא מיתה משונה. טאקע געווארן אלט, ער איז געווארן 120 יאר אלט, אבער די מיתה למעשה איז געווען א מיתה משונה. איז זאגט זיין רבי צו אים, רבי עקיבא איך ווייס נישט וואס דו ווילסט, עס קען נישט זיין אזא זאך אז שחיטה זאל זיין אסור. אמר לו, אויף דעם האט ער אים צוריק געזאגט, אל תחפרני בשעת'ן דין, רעג דיך נישט אויף אויף מיך, איך וועל דיר מסביר זיין דו מאכסט דא א טעות, כך מקובלני ממך הזאה שבות היא, ואינה דוחה את השבת. זאגט אים אזוי, רבי דו מאכסט א טעות, איך האב דיר געפרעגט א גוטע קשיא, דו ווילסט מיר זאגן, מה דאך דאורייתא איז מותר, אוודאי איז דרבנן אויכעט מותר, האב איך דיר געפרעגט וואס מיט הזאה, האסטו מיר געזאגט ניין הזאה איז אויכעט מותר, זאג איך דיר ניין רבי דו האסט אליינס גע'פסק'נט, דו ביסט געווען דער וואס האט אונז גע'פסק'נט אז הזאה איז אסור, אבער אנשטאט צו זאגן פארן רעבן אזוי, גייט ער צום רעבן און זאגט רבי, לאמיר אפשר איבערדרייען די גאנצע זאך, אפשר האבן נאכאמאל, אפשר, לאמיר עס א אנדערע וועג פארשטיין, אזוי ווי דאס איז אסור, אזוי ווי דרבנן, די שבות איז אסור, זאל שחיטה אויכעט זיין אסור, און מיט דעם האט רבי עקיבא געהאפט אז רבי אליעזר וועט נאכאמאל אדורכטראכטן די גאנצע זאך. אבער בעצם רבי אליעזר האט געוואוסט אז ער האט געפרעגט א גוטע קשיא, ער האט געפרעגט רבי וויאזוי קענסטו זאגן מה דאך דאורייתא איז מותר איז דרבנן אויכעט מותר, ווען איך האב קלאר א פסק פון דיך אליינס רבי אליעזר אז הזאה איז א זאך וואס איז אסור. וועגן דעם פרעגט אים וויאזוי קען איך ווי שטימט עס, הזאה איז דאך אויכעט לשם מצוה, אז לשם מצוה וואלט עס געדארפט זיין מותר לפי דיך רבי אליעזר. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב זאגסטו יעצט רבי עקיבא ס'איז אזוי קלאר אז רבי עקיבא אז רבי אליעזר אליינס האט גע'פסק'נט אז א הזאה איז א זאך וואס איז אסור, אויב אזוי וכי מאחר דהוא אגמריה, מאי טעמא דקא בהדר ביה? וויאזוי קומט עס אז אין די משנה זאגט רבי אליעזר, אה, איך האב געזאגט אז דאס איז א זאך וואס איז מותר? פארשטיי נישט, רבי עקיבא האט דאך געזאגט כך מקובלני, איך ווייס קלאר אז דאס איז א זאך וואס דו האסט גע'פסק'נט ס'איז אסור, קומט ער דא אין די משנה און זאגט אה ניין, הזאה איז יא מותר? וויאזוי קען דאס זיין? אמר עולא, זאגט עולא, רבי אליעזר כי אגמריה הזאה דתרומה אגמריה, דתרומה גופה דחיא שבת, זאגט אים אזוי, ס'איז דא צוויי פארשידענע הזאות, מען מאכט דא א טעות, דא א mix up דא, ס'איז דא צוויי פארשידענע הזאות, ס'איז דא א הזאה דא פאר די איד וואס דארף ברענגען א קרבן פסח, די זיבעטע טאג פאלט אויף שבת, ס'איז ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, קען איך אים גיין מאכן הזאה מיט אים צו נישט כדי ער זאל קענען עסן קרבן פסח, דאס איז איין הזאה. ס'דא נאך א הזאה, וואס דאס איז אויף תרומה. א איד איז דעם זיבעטן טאג איז געפאלן אויף שבת, און ער וויל עסן תרומה יעצט. די שאלה איז מעג איך גיין שפריצן פון פרה אדומה כדי ער זאל קענען עסן תרומה, גארנישט מיט קרבן פסח, אינמיטן יאר פשוט, כדי ער זאל קענען עסן קרבן פסח, מעג איך שפריצן אויף אים פון פרה אדומה? ס'איז א מצוה. אויף דעם זאגט רבי עקיבא, דו רבי האסט אונז געזאגט אז פון תרומה דארטן איז נישט קיין הזאה נישט מותר. איז ער האט אים געפרעגט א קשיא צום רעבן, רבי דו האסט אונז אויסגעלערנט אז מען רעדט דא פון א הזאה פון תרומה, הזאה פון תרומה האסטו אונז אויסגעלערנט אז הזאה פון תרומה איז אסור, אפילו עס איז שבת, אפילו עס איז נאר א דרבנן איז עס אסור. ער זאגט אזוי, רבי עקיבא נמי כי אותביה, הזאה דתרומה אותביה. רבי עקיבא איז געקומען פרעגן צו זיין רעבן, רבי דו זאגסט מיר אז מה דאך איסור דאורייתא איז מותר, אוודאי איז איסור דרבנן מותר, אבער איך האב דאך הזאה פון תרומה, הזאה פון תרומה האסטו דאך אליינס גע'פסק'נט אז מען טאר עס נישט שפריצן, איז דאך אויך במקום מצוה. איז דער רבי האט אים געענטפערט, ניין מען מעג יא. יעצט דער רבי האט געמיינט אז מען רעדט פון הזאה פון קרבן פסח, זאגט ער אים ניין מען מעג יא, אבער ניין רבי עקיבא האט געפרעגט פון הזאה פון תרומה, וועגן דעם גייט ער ווייטער און זאגט רבי, אפשר דארף מען איבערטראכטן די גאנצע זאך נאכאמאל, אפשר איז דא עפעס א טעות דא, מה דאך הזאה איז אסור, אויב אזוי זאל שעכטן אויך זיין אסור, און ער פרובירט זיין רבי זאל געדענקן אז תרומה הזאה רעד איך, נישט פון קרבן פסח הזאה. וועגן דעם זאגט ער אים איז נאכאמאל רבי עקיבא נמי כי אותביה הזאה דתרומה אותביה, ער פרעגט אים, רבי איך האב א פראבלעם מיט דיין פסק, ווייל דו האסט אונז אליינס גע'פסק'נט אז הזאה ביי תרומה איז אסור, שהיא מצוה והיא משום שבות, אבער והוא סבר, אבער רבי עקיבא, אזוי האט רבי עקיבא געפרעגט, אבער רבי אליעזר והוא סבר, רבי אליעזר האט פארשטאנען הזאה דפסח קא מותיב ליה, ער האט געמיינט אז ער פרעגט אים פון הזאה פון פסח, און ער פרעגט צו אים רבי, וויאזוי קענסטו זאגן אז דאורייתא איז מותר און כל שכן איז מותר אויך דרבנן, ווען דו ביסט געווען דער וואס האט געזאגט אז הזאה ביי תרומה, וואס איז אויך לשם מצוה האסטו געזאגט אז דרבנן זענען אסור. איז דא פאסט נישט, גייסט יעצט ענטפערן ניין הזאה איז יא מותר, זאגט זיין תלמיד אים ניין, דו מאכסט א טעות, אבער אנשטאט אים צו זאגן דו מאכסט א טעות, זאגט ער ווייסט לאמיר נאכאמאל איבערטראכטן די גאנצע זאך, לכאורה קען מען טייטשן אזוי, מה דאך הזאה פון תרומה איז אסור, זאל אויך זיין די שחיטה אויך זיין אסור. אויף דעם רעגט זיך זיין רבי אויף און ער זאגט אים איך ווייס נישט וואס דו ווילסט פון מיר. אבער דער הלוך ילך וואס איז געווען דא איז געווען זייער פיין. רבי עקיבא רעדט פון איין זאך, און רבי אליעזר רעדט פון א צווייטע זאך. וועגן דעם האבן זיך נישט פארשטאנען איינער דעם צווייטן. מתיב רבה, פרעגט רבה יעצט און ער זאגט אים אזוי, איין מינוט, איך האב דא א ברייתא, וואס די ברייתא זאגט קלאר וואס איז געווען די שאלה פון רבי עקיבא צו רבי אליעזר. אונז האבן פארשטאנען ביז יעצט, די שאלה פון רבי עקיבא איז געווען פון הזאה פון תרומה, אבער למעשה רבי אליעזר האט פארשטאנען אז מען רעדט דא פון הזאה פון קרבן פסח. פרעגט אים אזוי אבער, מתיב רבה, איך האב א צווייטע ברייתא, די ברייתא זאגט אזוי, השיב רבי עקיבא, רבי עקיבא פרעגט נאכאמאל אויף רבי אליעזר, רבי אליעזר זאגט, מה דאך, דאורייתא שחיטה מעג איך טון, אוודאי הכנה, א מכשירי מצוה, וואס נאר דרבנן מעג איך אויכעט עובר זיין. זאגט אים ברייתא, השיב רבי עקיבא, פרעגט רבי עקיבא, און ער זאגט אים אזוי, ואמר, הזאת טומאה, איך וועל דיר ווייזן, הזאת טומאה, הזאת מת, הזאת טומאת מת תוכיח, שחל שביעי שלו בשבת ובערב פסח, טאמער ס'איז געפאלן ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, שהיא מצוה, ס'איז א מצוה, והיא משום שבות, נאר איסור דרבנן, ואינה דוחה את השבת. דא זאגט שוין די ברייתא קלאר, אז רבי עקיבא איז געקומען פרעגן רבי אליעזר פון קרבן פסח, הזאה פון פסח. איז פרעגט ער אים, ווי אזוי קענסטו רבי זאגן אז קרבן פסח איז דוחה סיי איסור דאורייתא און אויך איסור דרבנן, ווען דו ביסט געווען דער וואס האט אונז אויסגעלערנט אז אפילו הזאה ביי קרבן פסח איז אויך נישט דוחה את השבת, זע איך דאך אז א שבות קען נישט דוחה זיין. יעצט דו קענסט נישט זאגן רבי עקיבא ענטפערט אז רבי אליעזר ענטפערט אים צוריק אה ניין הזאה איז יא מותר, וואס הייסט? דו האסט דאך קלאר געזאגט מען רעדט פון הזאה און הזאה קרבן פסח און דו ביסט געווען דער וואס האט גע'פסק'נט אז ס'איז אסור. אלא ודאי הזאה דפסח אגמריה, נאר וואס אוודאי מוז מען זאגן אז די מעשה איז דא געווען אז רבי אליעזר האט אויסגעלערנט זיינע תלמידים הזאה איז אסור און אפילו הזאה פון קרבן פסח איי אויב אזוי, וכי אגמריה, וכי מאחר דאגמריה מאי טעמא קא פריך ליה רבי אליעזר, אויב אזוי וואס די הוה אמינא פארוואס זאל רבי אליעזר צוריק ציען פון דעם, פארוואס אין די משנה זאגט רבי אליעזר זאגן אויף דעם האב איך טאקע דן געווען איך האב געזאגט אז ניין דאס איז מותר, זאגט ער פשוט רבי אליעזר גמריה איתקר עליה, ער האט פארגעסן זיין לערנען, ואתא רבי עקיבא לאדכוריה גמריה, און רבי עקיבא איז געקומען און אים דערמאנען, און זאגט אים רבי עקיבא רבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא, דו ווילסט זאגן אז איסורי דרבנן זענען מותר מקל וחומר פון דאורייתא, וועל איך דיר פרעגן א קשיא, איך האב א קשיא, דו זעסט דאך ביי הזאה פון קרבן פסח אז ס'איז אסור, זאגט רבי אליעזר ניין ס'איז מותר, זאגט אים ניין רבי דו מאכסט א טעות, אבער אנשטאט צו נוצן די ווערטער זאגן רבי דו מאכסט א טעות, פרעגט ער אים רבי, איין מינוט אפשר דארף מען איבערדרייען די גאנצע זאך, אז אזוי ווי הזאה איז אסור, אזוי איז אויך שחיטה אסור, און האט געהאפט אז דער רבי וועט נאכאמאל אדורכטראכטן וואס ער האט געזאגט. אבער ליידער האט ער פארגעסן, איז וועגן דעם האט ער נישט געוואלט רעדן אזא קלארע לשון האט ער אים געשאלטן האט אים געזאגט בשחיטה תהא מיתתו. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ונימא ליה בהדיא, וואס דארף ער גיין אויף אזא קרומע וועג, זאל אים זאגן קלאר רבי דו מאכסט א טעות, זריקה, גיין שפריצן די פרה אדומה אויפן מת לכבוד קרבן פסח איז אסור, וואס זאגסטו מיר ס'מותר, דו האסט אליינס גע'פסק'נט ס'איז אסור, וואס מוז ער גיין אויף אזא קרומע וועג און זאגן רבי אפשר דארף מען אויסדרייען די גאנצע זאך. זאגט ער, סבר לאו אורחיה ארעא, האט געזאגט האלטן ס'איז נישט קיין בכבוד'יגע וועג צו רעדן צום רעבן אזוי און זאגן, אה רבי דו מאכסט א טעות, דאס האט ער נישט געוואלט, האט רבי עקיבא אים געפרעגט, האט אים געענטפערט פאלש, האט אים איבערגעפרעגט אפשר קען מען עס לערנען אנדערשט, כדי פשוט נישט צו זאגן פאר זיין רעבן אז דו מאכסט א טעות. זאגט די גמרא יעצט והזאה מאי טעמא לא דחיא שבת, פארוואס למעשה טאקע איז די הזאה נישט דוחה את השבת? אז איך וויל גיין שפריצן אויפן זיבעטע טאג וואס פאלט אויף שבת כדי זיי קענען עסן היינט נאכט קרבן פסח, פארוואס מעג איך דאס נישט טון? מכדי טלטולא בעלמא הוא, די גאנצע זאך איז דאך נאר א פראבלעם פון מוקצה. תדחה שבת משום פסח, זאל איך דוחה זיין דעם שבת משום פסח? איז בשלמא ברענג חוץ לתחום, בשלמא פשוט טראגן, בשלמא גיין אראפנעמען יבלת, דאס אלעס קען איך צוקומען צו איסורא דאורייתא. אבער דא איז דאך פשוט א פראבלעם פון מוקצה, ס'איז נישט קיין פראבלעם איך וועל צוקומען צו איסור דאורייתא, אויב אזוי סיי לפי חכמים, סיי לפי רבי אליעזר, פארוואס טאקע קען איך נישט גיין שפריצן די אפר פרה אדומה ערב פסח וואס פאלט אויף שבת? אמר רבה זאגט רבה, גזירה שמא יטלנה ויעבירנה ארבע אמות ברשות הרבים, כ'האב מורא, נישט נאר מוקצה, נאר כ'האב מורא טאקע מ'וועט צוקומען צו א דאורייתא, אזוי ווי די יבלת, האב איך מורא מ'וועט צוקומען ביי א לאך מיט א כלי, אזוי ווי וועל איך עס אריינטראגן האב איך מורא אפשר עס צובינדן, האב איך נישט דעם דין פון חי נושא את עצמו, כ'האב מורא עס עס ארויסנעמען מער ווי י"ג מיל עט עס שוין עובר זיין איסור דאורייתא, די זעלבע זאך דא אויך, כ'האב מורא אז עס אנקומט צו איסור דאורייתא, אז איך וועל נישט יעבירנה ארבע אמות ברשות הרבים וועסטו עובר זיין איסור דאורייתא. פרעגט די גמרא okay זייער שיין, האסטו פארענטפערט רבנן, וויבאלד כ'קען טאקע צוקומען צו איסור דאורייתא, וועגן דעם זאגן זיי ווייסט וואס איז אסור. אבער לרבי אליעזר נעבריה, לפי רבי אליעזר זאל איך דאך יא מעגן עובר זיין, דאמר רבי אליעזר מכשירי מצוה דוחין את השבת, ס'איז דאך נאר איסור דרבנן וואס זיי מורא כ'וועל צוקומען צו אנדערע איסור, אבער ער האלט דאך אזוי ווי יבלת איז מותר, חוץ לתחום איז מותר, כ'מעג עס אריינטראגן איז מותר, מהיכי תיתי זאל איך נישט מעגן גיין שפריצן פון פרה אדומה. אמרי ענטפערט א גוטן תירוץ און זאגט אזוי הני מילי, היכא דגברא גופיה חזי, ורמי חיובא עליה, ווען זאג איך דו מעגסט עובר זיין, דאס איז נאר, דער מענטש האט א חיוב צו גיין ברענגען קרבן פסח, אבער כדי עס צו קענען טון דארף איך עובר זיין אויף איסור דרבנן, דעמאלט זאג איך ווייסט וואס דו מעגסט עס טון, דער מענטש האט א חיוב צו ברענגען קרבן פסח נאר די בהמה האט יבלת, מוז איך עס אראפנעמען כדי צו קענען ברענגען דעם קרבן. אבל הכא דגברא גופיה לא חזי, לא רמי חיובא עליה. דא דער מענטש ווילאנג איך שפריץ אים נישט אפר פרה אדומה, האט ער דאך בכלל נישט קיין חיוב צו גיין ברענגען קרבן פסח. איז דאס שפריצן פון אים די פרה אדומה איז נאר indirect זאך צו קרבן פסח. יבלת, דאס איז דער מענטש האט א חיוב, נאר ער קען עס נישט מאכן ווייל זיין בהמה האט א פראבלעם. דא דער מענטש האט א פראבלעם, דער מענטש האט נאך נישט קיין חיוב צו ברענגען א קרבן פסח פאר ער איז נישט טהור געווארן, איז ערשט דארף ווערן טהור, און שפעטער קומט צו די קרבן פסח אליינס, איז וויבאלד דאס נאר indirect זאך, אויף דעם זאג איך נישט אז מען קען עובר זיין אויף איסורי דרבנן, דאס הייסט נישט קיין מכשירי מצוה, מכשירי מצוה מיינט ממש צו די בהמה, צו מיין מצוה אליינס, אבער דא כדי עס זאל קענען ווערן מחיוב במצוה, און שפעטער מאכן די מצוה, דאס הייסט נישט קיין מכשירי מצוה. אמר רבה, זאגט רבה, קומט אויס לדברי רבי אליעזר, קטן בריא, א געזונטן baby, איך דארף מאכן א ברית פאר אים, מחמין לו חמין להברותו ולמילו בשבת, מעג איך גיין אויפקאכן פאר אים הייסע וואסער כדי אים צוגרייטן און שטארקער מאכן פאר די ברית, דאס הייסט די קינד איז א געזונטן baby, באמת קען איך מאכן דעם ברית, נאר דאס מאכט אים שטערקער, ס'איז א מכשיר המצוה, מעג איך יעצט גיין אויף שבת אויפקאכן די וואסער? ווייל למעשה ער איז שוין מחיוב, ער מעג מאכן, ער מוז האבן א ברית, יעצט וויל איך נאר עפעס צולייגן מעג איך עס טון. דהא חזי ליה, ווייל למעשה איז ער דאך גרייט פארן ברית. אבער קטן חולה, אויב ס'איז א baby וואס איז א חולה, אין מחמין לו חמין להבראתו ולמילו, דהא לא חזי ליה, קען איך נישט יעצט גיין צוגרייטן הייס וואסער, און כדי דורך דעם זאל ער ווערן גרייט פארן ברית, ווייל דאס איז שוין נאר א indirect זאך פארן ברית. די קינד אזוי ווי ס'שטייט יעצט איז נישט גרייט פארן ברית, קען איך נישט גיין טון א זאך און גיין צוגרייטן דעם קינד, דאס איז די זעלבע זאך ווי איינער זאל גיין שפריצן אפר פרה אדומה, דורך דעם ווערן מחיוב בקרבן פסח, איז די זעלבע זאך איך גיי אויפקאכן וואסער כדי דורך דעם זאל ער קענען ווערן מחיוב בברית, דאס קען איך נישט טון, אויב די קינד איז שוין גרייט צו געזונט און איך פשוט איך מאך אים שטערקער דאס איז א מכשיר המצוה מעג איך דאס טון, אבער צוגרייטן דורך דעם דאס קען איך נישט טון. אמר רבא זאגט רבא, ואי בריא הוא, למה ליה חמין להברותו, אויב איז ער טאקע געזונט, פארוואס זאל איך דארפן בכלל האבן די הייסע וואסער, פארוואס זאל איך מעגן גיין אויפקאכן א זאך כדי פשוט עס בעסער מאכן פאר די קינד, וואס איז? פארוואס זאל איך מעגן עובר זיין, די קינד איז גרייט אזוי ווי ס'איז צו גיין מאכן א ברית. אלא אמר רבא נאר זאגט רבא, הכל חולין אצל מילה, יעדער איינער ווערט אנגערעכנט ווי א חולה לגבי מילה, אחד קטן בריא, ואחד קטן חולה, אין מחמין לו חמין להברותו ולמילו בשבת. יעדער איינער ווען עס קומט צו א ברית, קיינער איז קיינמאל נישט גרייט. און אוודאי די הייסע וואסער וועט אים העלפן, און דאס וועט אים גרייט מאכן. אבער, אזוי האט מען שוין געשמועסט, דו קענסט אים נישט גרייט מאכן פאר די מצוה דורך דעם וואס דו מאכסט יעצט א איסור. אלא מאי, זאגט ער, וואס מוז איך טון, איך מוז עס מאכן פארדעם, דהא לא חזי, ווייל אנע דעם וועט ער נישט זיין גרייט. מוזטו מאכן זיכער אז דאס אויב דאס איז די וועג וואס מען קען נאר מאכן א ברית, נאר דורך דעם וואס דו האסט הייסע וואסער, ווייל יעדע איינער אפילו א געזונטע קינד ווערט אנגערופן א חולה לגבי דעם, קומט אויס מוז איך צוגרייטן די הייסע וואסער פון פארדעם, מאכן זיכער אז די קינד האב האט הייסע וואסער, אזוי וועט ער קענען טאקע זיין מחיוב בברית נאכדעם וואס איך שמיר אים איין מיט די הייסע וואסער, און דעמאלטס זאל איך קענען מאכן גיין מאכן א ברית. אבער גיין אויפקאכן הייסע וואסער זאגט רבא, קיין היתר נישט דא פאר דעם, און דו מוזט עס מאכן פון פאר שבת.